وتلك الجنة التي أورثتموها. Allah hoór, mor banda ól, tuáñrare ziyánolla fathaiye ham yián zodi duniyattú aibar age age gorí aiyó de óile, Allah hoór de añí banai de jonnotor mirasdar boniba. Toi jonnotor girós boniyum de. Allah ye añárare ziyánolla fathaiye, ham yián zodi gorí de óile añára kiyór girós boniyum de? Jonnotor girós boniyum de. Tóile jonnotot zaito mone zodi hoó, añárattú duniyair maze diyán ham gora foribo. Ó nam ze? Ó nam ze? Ekkán óilde Allah pakor hókum mani sola. Allah pake Kurane pakor maze hodin ham goríbolla hoiye, nomaz foró, ruza rakó, hoj goró, zakat do, bála hamor hókum goró, eilla goittó hoiye de hodin ham asé, iín añárattú gora foribo. Ar hodin mana goijjé de ciz asé Allaye. Allah Rabbul Alamin ayat onore ziín mana goijjé, ayat onottú ham iínottún basa foribo. E diyán ham zodi gorí faijjí de óile, ekkán óilde Allar foroz adai gora, ar ekkán ham óilde gunáttun basa. Kiyóttu basa ze? Gunáttun basa. Foroz adai gora ar gunáttun basa. E Allah pakor hókum adai gorónottún bare beci gurutto de asé gunáttun basa. Yára nomaz dua foribálla sai, sai né no sai de? Kiyá Allah goittó hoiyé de? Mogor gunáttun basibálla añára cesta no gorí. Nomaz foittó giyé mosóitot, mogor mosóitor maze boói gibot gorí fare. Tóile gibot gorá hoódde yián guná né náki guná no? Nomaz fora foré de yián buzíla, mogor gunáttun basa foré de hotá yián no buzíla. Tóile añára Allar foroz adai gorír bála, mogor zodi gunáttun no basi de óile, e gunár harone jonnotot zaibar age jahannamot za foribo. Ar za foribo ze? Etolla jahannamottún basibálla zodi mone hoó, ek nombor maze ayat onottún Allah Rabbul Alamine mana goijjé de, ayat onottún gunáttun forhez gora foribo. Ek nombor gunáttun basa foribo. Ki gari ana edde niki? Tóile añára guná to obazi gunáttun to basi no farir. Guná roi zargói. Gunáttun keén goille basi faijjum? Eén no ze? Gunáttun basonor ekkán rasta. Yián óilde ki? Allah Rabbul Alamine formadde, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ó iman ainno de manúic ól, tuáñra zodi Allare dór de óile, kolbor maze Allar dór foida óiye de óile, Allah Rabbul Alamine formadde, gunáttun bason nan asan ói zaiboi. Ontoror maze zodi Allar dór táke, añárattún ebadot gora muckil ói giyói. Mosóidor maze bura buri gún bade, juwan ól ezzonó mosóidot nái. Tóile Allar dór zeétte dilor maze foida óibo, manúic ókkolottún Allar hókum mozin sola asan ói zaiboi, gunáttun basa beci sóhoz asan ói zaiboi. Allar dór táile manúic ól gunáttun keén basi fare sóoze. Imam Buhári rahmatullahi alaihi, Buhári Córifor maze ekkán Boni Israilor gótona boyan goredde. Boni Israilor maze uggwá manúic accíl, Kifil buli hoó. Ite beci bura accíl, Kifil hoó de manúic íba. Zua kéla hoó, gaza hána hoó, mod hána hoó, cóntoraci hoó, duniyair mazé zedún hóraf ham asé, ín bekkúnor godfather accíl de kibir hoó de íba. Ín baade íte cúdi lenden goríto. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, kibiror hañsé din, فأتته امرأة فأعطاها 60 دينارا. E kibiror hañsé eddin uggwá maiyafuwa de kibir, añí obabot bazi giyói. Tui manúic ókkolore cúd dos, ei hísabe añáre kessú tui cúd des na. Maiyafuwa uggwá aiyóre kibirore hoódde. Kibire hoódde, toré cúd no diyum añí. Duniyair manúic ókkol bekkúnore cúd diyó. Ó maiyafuwa, añí toré cúd no diyum. Mogor toré tiañ diyum de asé, ekkán córot asé. Kibire hoódde, añí toré tiañ diyum, maincóre to añí cúd hísabe di de. Toré cúd hísabe no diyum, toré tiañ diyum de ekkán córot loi. Maiyafuwa hoódde, abar córot ki? Manúic zettót mazé obabot fori zagói, ze honó ham goríballa razi ói zagói, keén hoó ze? Age zaga inor mazé dhahait bani gessé accíl. Añára Bormar mazé foijjonto dhahait goittó zaito to bekkún Eciyattu, lamba Eciyattu. Añára ela huzur asé de, aijjó gom, hoódde ere gilam. Añárar dhake uggwá asé be. Goddinga to zille. Toi yá zettót mazé ítara tiañ foicá farot ói giyói, dhahati sári diba lage. Tóile manúic zettót mazé obabot fori zagói, haram halal, jayez najayez, iín manúic ókkole forók no goré ar. Maiyafuwa kifilor hañsé zai. Maiyafuwa hoódde, ó kifil, tui de asé cúd no diyó, añáttu beci dorhar óiye tiañr. Tui ze córot hoós, e córot manibálla añí toiyar así. Añí toiyar así. Maiyafuwa hoódde, córot ki hoói faro né? Kifile hoódde, ó maiyafuwa, tottú zodi tiañ lage de óile, añí toré tiañ diyum, mogor ratiya tottú añár loi dola ówa foribó. Maiyafuware zenar torof dawot diye kifile. Maiyafuwa sinta goilló, ar honó ufai nai, ki goijjum en ói. Maiyafuwaye bole, maiyafuwa ibáre Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, فأعطى 60 دينارا. E zenar córtor uore 60 bole derham di, 60 tiañri. Maiyafuwa tiañ ún loiyóre górot giyé. Zorurot fura gorí asíl na zettót óiye. Maiyafuwa mosollat boi Allar hañsé foriyad gorédde, ہر طرف سے ہو کے ہم خوار و تباہ، آ پڑی آہ تیرے در پہ یا الٰہ، تیرے در پہ ہاتھ پھیلاتا ہے جو، پا ہی لیتا ہے وہ ہر مقصود کو اللہ۔ Ó Robbul Alamin, tui ó zat no né, zibáye Musa aláihis salamolla doriyare rasta banai faijjós, Firaunore dubai faijjós de zat. Ó Allah, tui ó zat no né, zibáye Ibrahim aláihis salamolla óinore bariza banai faijjós de zat. Nomrudor dóilla zalemore lengucar ata hótom gorí faijjós de zat. Ó Allah, Firaunor átottún Sárar izzotor sáte aní faijjé zat. Ó Robbul Alamin, añí beci obabot bazi. Ó Allah, foran basaibálla tiya no fari. وتعز من تشاء وتذل من تشاء. Ó Allah, Mogor izzotor malik to tui. Ó Allah, zibonor maze zena no gorí. Ó Allah, ze obabot bazi tiya no fari. Ó Allah, tui añáre ekka izzot an hefazot gorí zanaiya. Izzotor malik hon ze? Allah. Hozorot Ibrahim aláihis salam zeéñtte Nomrudor zalar híjorot gorí zargói, zargói de Misir hoó de zaga yíanot, e decor baccár bóle zíyor mela óiye. Sistem accíl de, juan fuainor beggún illa gorí siyarot boó gorai diye. Maiyafuaré de sazai mazai fendilor mazé fathai. Maiyafuar cehera sai sai zaibói. Zibáre fosón lage, e íbaré de asé ki goríbo? Íbar átor mazé, kussór mazé, honó ekkán ciz, eskart wagaira zodi de dóile íbaré cádi diya foré, rosom accíl de dile. Hozorot Ibrahim aláihis salam Nomrudor zala, kafer ólor zala, zettót mazé nizor dec híjorot gorí zargói, zargói de thaimor mazé e mela goijjé de, melar geidot foóñiccé goi. Melar geidor mazé zai foóñiccé. Búk laiggé Ibrahim aláihis salamottún. Hoó sodor bodor ói giyé goi. Ibrahim aláihis salam bóle geidor hotá no mani, aste gorí juanor boccé duwa. Siyar no ba hazar mazé zai boi dekí. Maiyafuaré nelai diyé. Maiyafua sai sai aiyér, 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 thor fikir smart phone ól. Thai fori, sazi fori boi roiyé. Honíkkare kobul no gorí. Lazottún bóle sodor bodor ói. Hoó sodor bodor ói giyé de Allar poigambor. آکه لطفا ہے شرائع زار کر، با خلیل آشنا را گلزار کر۔ Ei Ibrahim aláihis salamor dhake giyóre maiyafua bóle asté gorí Ibrahim aláihis salamor kusor mazé rumallan félai diyé ya. Rumallan diyé de har kusot? Itará bekkún taajjub ói giyé. Ibá hoçiyar honikka no sini. Hontún bamboijja giyé goi. Aziya baccár maiya. Ibáre ekkán kobul goilló bóli ói bekkúne taajjub ói giyé. Kanun mozin maiyafuaré de ki diya foré? Biya diya foré. Ibrahim aláihis salamoré loi zaiyóre sul-tul hári, zettót mazé gusol-asol goráiye, eilla uggúa fresh ói giyé de, zedún stage-or mazé boi roiyé, unottún bare double cúndor, subhanallah. Maiyafuaye zettót mazé kobul goijjé, biya di féla goijjé. Ibrahim aláihis salam hoódde, añí ere Taifolla aiccí de no. Ó Sara, tui zodi añáre kobul goijjós de óile, añí zeçé zar tottú zaga ebo zaga foribo, hijrot gora foribo. Hoódde añí razi así. Zargói. E zargói de ere Misir ziyán hoór, yíanor zedún tamadda uçún bekkúnoré Ferun bóli hoó. Ibá Musa aláihis salamor zomanar Ferun no, raza únoré ki hoó de? Ferun hoó de. Íte bicí boro bodmac accíl. Maiyafua lubi accíl íte. Íte hóbor faiyé, Sara ajibur cán cúndor. Ítara zai lagai diyé de, ó bacá sáb, tuáñr decor mazé Toufikor uggwá esma juan fua, zibar nam Ibrahim, íbaye kúb cúndor maiyafua uggwá loi tuáñr decót aigiyé goi. Íte hoódde cúndor maiyafuain de eggúa sári no di loi aibáre. Ibrahim aláihissalamor hañsé fulic aigiyé goi. Ibrahim ore hoódde, ó Ibrahim, tuáñttú zodi janore zodi muhábbot lage, jan basaito mone hoó, tuáñr fuañti asé de maiyafua ibá sazaiyóre bacár dorbaror mazé fathái diya foribó. Sazaiyóre diya foribó. Allar foigamborottún etekad Allar uore. وتعز من تشاء وتذل من تشاء. Izzotor malik hon ze? Allah. Beizzotir malik hon? Ibrahim aláihissalame mosalla bisai Allar hañsé foriyad gorir, ہر طرف سے ہو کے ہم خوار و تباہ، آ پڑی آہ تیرے در پہ یا الٰہ۔ Ó Allah, basanor kómota añáttu nái, Allah, tottú asé ya. Añár bibire añí fathái dir. Ó Allah, mogor izzotor malik tui. Ó Allah, foigamboror bibire tui hefazot goribi. En hoi onora bekkúne zano. Di foronor fuañti fuañti Sara en cúndor accíl de. Íte duróttu zai bekonor fuañti fuañti dhake ainotor deng gori bóle tan mari loito saádde thaimot. قدر قدرت داری، ہر شے خواہی یا کنی، مردہ را تو جان بخشی، زندہ را بجا کنی۔ Allah Rabbul Alamine bodmasore, Allah bóle aziyan tannil, yiánore kúmotto cil bani diye fán dóra gori félaiye. Allar kotó ki gori félaiye? Dóra gori félaiye. Lasottún bout bái de asé, try goijje. No fari, eilla ar uggwá bani banai rakkil, zibar nam Hajara. Hajarar yó bout bar saiye. No fari, Sarare íbar loi dura diye, alhamdulillah. E maiyafua hoódde, Rabbul Alamin, tui yó zano né, zibaye Sarare izzotor sáte aní faijjé de zat. Wallahi, obabot bazi thiyane félaiyi. Ó Allah, mogor tui añár izzot rokká goriba. Añár izzot ekká basais. Allar hañsé magi, maiyafua asé, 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 kifilor dorbarot giyé. Raitor nice óiye manúic ól gúm zai félaiye. Kitabor mazé lekér de, hádis corifot aiccé, cami istiri zilla milon goré, kifil bóle maiyafuar sinat boicce, etor mazé maiyafuar sukor faní zari di, Allar hañsé mone mone foriyad, ó Allah, وتعز من تشاء وتذل من تشاء. Allah, tui izzotor malik no né? Ó Allah, tui aijja añár izzottán basas na buli hoi. Maiyafua zettór mazé hañda cúru óiye, maiyafuar hañdani fúni kifile hoódde, ó maiyafua, tui kiyólla hañdodde? Toré añí dóriyó no aní, toré añí bañdiyó no aní, tor kúci aiccé de tui kiyólla hañdor sai? Tui kiyólla hañdodde? Maiyafua etor mazé hoódde, يا عبد الله، اتق الله، إني أخاف الله. Ó Allar banda, añí kissúlla hañdidde no, ekmatro Allare dhor ladde. Hare dhor ladde bóle? Allare dhor ladde hañdidde. يا عبد الله, ó Allar banda, اتق الله, Tui ekka Allare dhoros na, añáttu Allare beci dhor lager, beci dhor lager. Ki bóli hoódde maiyafua? Eçé honikka no dekér? Allaye dekér né ki? Maiyafua hoódde ki bóli? Allah honnúa hoói farer né? إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Hon Allare dhor lage hoói farer né? لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. Zibá raitot deké, dinot deké, sát tobka zominor tole ki gorer de bekkín deké de íba Allah. Allattú dinot de raitor dhoilla duniyar honikka no dekíleyo, والله معكم أينما كنتم. Eçé honikka nai, mogor añárar fúañti hon asé? Allah asé, ó Kibil. Allar waste tui ekka Allare dhoros na. En hoónor fúañti fúañti, mor muhtaram buzurg dustó, bála maincór suhubotor mazé zodi olfo cómot zodi lagai faijjó de óile, manúic íba zeto bura óibo, صحبت صالح ترا صالح کند، صحبت طالح ترا طالح کند. ای برادر دور باش از یار بد، یار بد بدتر بود از مار بد. یار بد آرد ترا سوی جحیم، یار نیکو گیرد تا یابی نعیم. Allar arefin ókkole formadde, bála maincór zodi suhubotor mazé tui এক زمانہ صحبت با اولیاء بہتر است از صلاة بی ریا. Ekkán minit, 5 minit zodi bála maincór mojlisor mazé boi faijjó, hode 7 bosór riya sára ebadot goijjé de yáttun bare behétor, subhanallah. Maiyafua íba nekkar, maiyafua ki ze? Nekkar. Maiyafua nekkar de tolla, e Kibilor dhoilla zalem íba maiyafuar suhubotor zettót mazé boicce, maiyafua íbar suhubotor asore Kibilor bóle zindigir guná bodoli di félaiye. Etor mazé Kibil hoódde, maiyafua, etodin añí e hotá no zani. Ratiya guná goille Allah deké de hotá gán no zani. Tottú zilla Allare dhor lar, añí Allare dhor lar. Ó maiyafua, tor di de thiañ yó no loiyum, tor loi burai yó no goijjum. Toré añí maf gorí dilam Allar waste, tui ekka zagói zona buli hoi. Maiyafua loi burai no gorí, maiyafuare gorottún bair gorí diyé. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, en thaimor mazé gunáttú basi faijjé de ekmatro kiyór harone? Kiyólla buli? Añára fulicor dhore? Naki membaror dhore? Ettór mazé Robbul Alaminor dilor mazé dhor foida ói giyé goi. Kibilor dhoilla zalemottún, gunáttún basa asan ói giyé. Asan ói giyé. Yar baade lekédde, فمات من ليلته فأصبح مكتوبا على بابه. Ek kifile bóle Allar hañsé ek kumotor touba goijjé de, en touba goijjé. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, touba gorar mazé ek kumotor mori giyé kifil. E zomanar mazé guná gorí luwai táina óitto bóle. Guná goijjé niki beinna fozorot feresta aiyóre, cógor mazé ite sur goijjé ya, e hoile ki óiye Bani Israil. Ite zena goijjé ya, ite cúd háiye ya, ite dasa en goijjé, ín leki felaito. Allar nobi formadde, فأصبح مكتوبا على بابه: إن الله قد غفر للكفلي. Ferestaye lekí diyé, Allah Rabbul Alamin, kifilor dhoilla zaleme Allare dhorai guná sári diyé de tolla, Allah bóle kifilor yar abar sompurno guná maf gorí diyé. Yar agor zedin goijjé Allah ki gorí diyé? Maf gorí diyé. Mor muhtaram buzurg dustó, etolla aiyór de onottú zodi gunáttun basito mone hoór, ek nombor mazé aiyór de onor dilor mazé Allar dhor foida gora foribo. Dilor mazé ar dhor foida gora foribo. Allar dhor táile madrasar mazé ze fuattú ustador dhor táke, fua íba madrasat gelasi no gore. Íba ki no gore? Ziba fiça, duibar dibo diri. En ziba fiçare no dhora, ustadore no dhora, íte madrasat táke gari gori usul gori gori táke. Ítattú ki nai de? Dhor nai de. Yá, yó añárattú zodi ontoror mazé Allar dhor foida ói de óile, gunáttun basa asan ói zaiboi, eilla ebadot gora asan ói zaiboi. Yá añárattú ebadot gora muckil óiye, gunáttun basa muckil óiye. Kiyá asé? Kiyá? Gunáttun basi no farir. Dilor mazé har dhor nai de tolla. Aziya mosjidor mazé boi boi gofi farir. Eilla mosjidor dhake duanot boi boi zua kélai farir. Fari no farir? Aziya góror mazé boi táki nomaz fori no farir. Ekmatro aiyór de onor dilor mazé Allar dhor nai de tolla. Allar dhor táile keén sóiye? Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu boro sahabi be. Ze Umar rodiyallahu taala anhu Allar Rosulore haribálla neelil de, kiyólla neelil de? Haribálla neelonor baade Kuranor ayat fúniyóre Allah Rabbul Alamin Hozrot Umaror zindigi faldai di félaiye, alhamdulillah. E Umar rodiyallahu taala anhu rashtrofoti óiye de thaimot, decor president óiye de thaimot, edde ratiya bóle neille, ratiya íba gaa gaa neelito de. Yára sádharon zodi uggúa sáit mazi ói, bodyguard sára neeli no fari. Kiyá? Janor hóuf asé de, kiyá hóuf asé? Añárattú Allar dhor nai de tolla mohólukor dhor beci. En no buzé? Cúde hát mazi, sáit mazir hotá no. Aññí edde raite ekká sófot zai de, fuain sára no zai. Fuain kiyá no fore? Fuain sára no fore. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu hoór diba, decor president accíl de thaimot, ze honó zagat za forer gaa gaa zaito de, fuain sára no zaito. E Umar rodiyallahu taala anhu eddin na dinor mazé bóle neille, hoçé ki lage, rasta honnát hóraf óiye, honnát mosjid bana forer, honnát de asé ki gora forer, iín sai sai, checking gori gori zadde re. Kitabor mazé lekí de, farar de asé baáre neille goi, abadir baáre giyé goi, gangor mazé foijjé. Aite aite buga aiyé. Duan dahá no zar, hótel dahá no zar. Buk zettór mazé laiggé, hái marani no aiyér. Saádde gunar hásar mazé bóle fua uggúa sóol gorar. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu fua íbar hañsé asté asté giyé. Íba decór raza. Mogor raza de yíanor honó foriso nái. Sivil fucák findí. Sádharon maincé zendilla dres findé, éilla dres findí giyé. Zaiyóre dou futu sóol un hár, hódar. Toi tor sóol óile, añí uggúa musafer manúic, añáttu beci búk laiggé, beci búk laiggé. Ó futu, tui ekkána gorí hoó de, añáre dud de na. Rewayat uggúar mazé asé de, fua íba bóle dud hár. Añáre ekkána gorí dud de na, añí uggúa musafer manúic. Ettór mazé mor muhtaram buzurg dustó, fua íba hoó de, murubbi, añí óilam de sóolor girós no, añí uggúa kormosari gurúp fua. Añí uggúa ki fua? Gurúp fua. Mogor añár girós añáre sóol gosái dibar cómot e hotá mana goijjé de, ó folana Abdullah, Sóron toré sórani dilam. Tottú zetonot búk lage, etonot dud hái faribi. Mogor honikkáre dud dibálla ejazot nái, toré mana gorílam. Añár girose añáre sóol gosái dibar cómot ar zonoré no dibálla ki goijjé? Mana goijjé, hísabe aññí di no faijjum. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu hoódde, tor giros roiyé de honuda Modina, tui ede gunar bútor, ibá dekíbo né ki? Etonor mazé mor muhtaram buzurg dustó, zibá muhaddes sáb no, mufti no, alem no, hafez no, amir sáb no, 12-13 bosóijja uggwá sóol de fua. Fua ibá hoódde, murubbi, añár girose no dekíle aññí onoré di no faijjum. Hoódde kiyá? Aññí Allar nobir uggwá ummot. Allar rosulor ki? Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame hoiyé de fúinni, أربع من كن فيه كان منافقا خالصا. Ze maincór bútore sairgán hásolot táibo bóli, hoóne? Manúic ibá háñti munafek, bezal sára munafek. Háñti munafek mane ki ze? Bezal sára fakka munafekgiri. ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من نفاق. Fua ibá Rosulor hádis fúri Hozorot Umaror fúnat diya. Ó murubbi sáb, e sairgánor bútottu zodi hono ekkán zodi hásolot tákte óile, manúic ibá yó munafekor bútore óibo, zetodin foijjonto ayat ín cúri no de. Ei hísabe aññí to munafek no, aññí uggwá ki? Fakka musolman. Hásolot ín ki? إذا حدث كذب. Ek nombor mazé misá hotá hoó de ibá munafek. Misá hotá hoó de ibá ki? Añára misá hotá ekka ekka hoilé beci ói. Keén asé? Añárar model fashion boni giyé misá hotá hoó de. Keén asé? Goru gustor duanor mazé gusto lafai de, mucór gusto hoi goru gusto bóli der, der né no der? Ó musolmanor jomaat ól, من غش فليس منا. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, zará ar zonoré bóut dibo, ibár ummot no, kiyamotor maçor mazé Rosulor bóle sufarisor mustahek no bonibo. Dui lombor mazé, إذا اؤتمن خان, amanot dile híyanot goron munafekor hásolot. Amanot dile híyanot goron munafekor hásolot. Tin lombor mazé, وإذا عاهد غدر, wada gorí baade wada báñgi felon munafekor hásolot. Wada gorí baade wada hélaf goron kiyór hásolot? Sair lombor mazé, وإذا خاصم فجر, barabari diye, zore zore hoijja diye, ére galali goron, bura háraf estemal goron, iín hár hásolot? Fua ibá hoódde, murubbi, dui lombor mazé amanot híyanot goron munafekor hásolot. لا إيمان لمن لا أمانة له. Aññí óilam de uggwá musolman, musolman hoó de ibá amanot híyanot gorí no fare. Añáre girose sóol amanot diyé de tolla, one uaccá tái mori zaibá faribá. Tarfor aññí onoré duk di no faijjum, híyanot gorí no faijjum. Aññí ki gorí no faijjum? Híyanot gorí no faijjum. Hozorot Umar hoódde, aññí fua ibáre uggwá test gorí sai. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu, tui aññí ekkán hotá hoilé tui dóribi né? Hoódde, hoó na, dóra foillé no dóijjum né? Tolla yó laf óibo, Alla yó laf óibo. Tui sóol sára ere mace hoó tiya fas? Example, hoódde fua ibá 200 tiya fai. Hoó tiya fai mace? 200 tiya fai. Hozorot Umar hoódde, futu, aññí tottú uggwá sóol kini loiyum, toré 200 tiya diyum. Tottú ek macor beton ai zaiboi. Tor girosse zodi azinna sóol gonile, tor girossore juab dibi de, juab fai aññí toré cíyai diyum. Juab fai ki diyum? Cíyai diyum. Óde ken? Tui zettór mazé añáre uggwá sóol besibi, añálla laf óibo, tolla ki óile? Laf óil, ek kaka laf ór ota na beci laf ór ota? Ek macor beton ek fota aizar goi na? Toi girós uzal óile ke hoiyum? Girós hoibo de, "Ó sasa, añí de asé murar mazé sóol saraito gelam de re. Bage sóol uggwá hái félaiye. Añí bagottú sóolore basai no fari." En zodi hoile, tor girós ki zaibo? Biccác zaibo kiya, bage sóol há diya noiya hotá no, murar mazé ki táke? Mor muhtaram buzurg dustó, en hoónor fuañti fuañti, fuañi bái hoódde, "يا هذا فأين الله؟" Ó murubbi, duniyar girosore juab di faribar juab asé, buzilam. Mogor asol malik ziba, ziba لا إله إلا الله محمد رسول الله. Allah Rabbul Alamin kiyamotor maçor mazé tiya goraibo de taimot Allah to hono andá no, Allah ye sob kissú bekkín dekéra. Allahre zodi juab dibar moto juab tákte óile, one juab di faille añí onore di faijjum. يا هذا فأين الله؟ Ó Allar banda, kiyamotor maçor mazé Allahre ki juab diba? Allar dor no re. Hozorot Umar rodiyallahu anhu formadde, añár decor zodi duniyar fottí uggwá maincóttu zodi eilla ontoror mazé Allar dor tákte óile, duniyar mazé durniti no óibo, zulum no óibo, duniyar mazé hiyanot no óibo, eilla zetodin foijjonto Allah wala manúc táibo, Allah Rabbul Alamin duniyar mazé cánti edde aman kayem rakibo. Aijja mor muhtaram buzurg dustó, e fua íba murar bútore hiyanot gorattú basi faijje de ekmatro har dore. Etolla Rabbul Alamin formadde, وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Allah Rabbul Alamin formadde, zara duniyar mazé Allahre dorai, zara guná suri diba, kiyamotor maçor mazé Allar dorbarot zaiyóre gunar hisab diya foribo de yíanore, ze musolmanor maiyafua morotfua dorai, duniyar mazé guná sari diba, Allah formadde, فإن الجنة هي المأوى. Manúc íbar thíkana ki bole ze? Jonnot. Zara Allahre dorai, kiyamotor maçor mazé Allar dorbarot zaile guná goridde guná inor hisab diya foribo de yíanore dorai zodi hono maiyafua morotfua guná sari de, íbar thíkana ki bole ze? Jonnot. Tóile ei hísabe mor muhtaram buzurg dustó, e gunáttu basibar ek nombor rasta óilde duniyar mazé zedin waz goriba goro, waze honodin nomaz forai no faribo. Zetodin foijjonto ontoror mazé har dor foida no, Allar dor foida no. Allar dor zodi foida óile guná gori baade manúc íba honodin boi tái no faribo. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dorbarot ekdin uggwá maiyafua aiccé. Maiyafua uggwá hoódde, "Ya Rasulallah, assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah." Rosulore añí ki diyé ze? Salam diyé. Salam diyé hoódde, "Ya Rasulallah, inni zanaitu fatahhirni." Ya Rasulallah, añí zena goijjí né, one añáre ekka pak gorí don, añí nafak ói giyói. Maiyafua uggwá Rosulore, yían luwai de náki no luwai de? Yían hás gorí e zomanar mazé fashion boni giyói, model boni giyói. Zena gora am ói giyói goi. Hás gorí maiyafua zettór mazé gorottú neelibar cúzuk faiyé, zenar baza nai, zena clear am ói giyói. Hé, hoóze? Zena ónne no ór. Zenar dui kisim, zenar ó kisim de. Zena hukmi, zena hakiki. Zena hukmiya, ar hoilé ki? Zena hakikiya. Allah Rabbul Alamine zena mana goijjé de, zena hakiki no. Onora aib no goríba. Zena hakiki hoó de, Bacca hoó de ze ham gore, ínore hoó de zena hakiki. Ínore hoó de ki? Zena hakiki. Zena húkmi hoó de. Allah begena maiyafua, begena morotfua. Hotá hoónnan, matonnan, soónnan, añçonnan, dóronnan, ínor nam zena húkmi. Ínor nam ki ze? Zena húkmi. Ya Kutubaramor maiyafua, Lambaciyar morotfua, Modúsarar maiyafua, hotá buijjó né ze? Éilla de asé dui lombor uçúne morotfua, fúañti job gorédde, dile hobarani mater fán lage. Keén asé? Zara bandóbi ói giyé de bóle. Ki ói giyé de? Góror mazé e keén goré de ítara, añár dage uggúa maiyafua aiccé. Lori ki ya nai? Are dor diyé din. Maiyafua saidde mehmandari gorér. Añí fusár loidde, "Ú ki boi táikke de, uná morotfuain bekkún?" Hoó de, "Íbar hoó de bondú ól." Keén bondú? Hoó de ítara ek fúañti hoó de job goré. Ek fúañti ki goré de? Hái afsus! Ek fúañti job gorí ítara feresta niki? Keén hoó de? Aijja añár muhtaram buzurg dustó, maiyafua juan óiye de íbattú speed beci, juan morotfuattú speed beci. Éilla dunú speed ola zodi dunú fúañti lot faiyé de óile, ede iman táibar honó mani asé né? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "لا يخلون رجل بامرأة إلا كان ثالثهما الشيطان." Ze zagar mazé Rabiya Bosori, hoó de? Rabiya Bosori hoó de íba eto boro uggúa Allar woli de. Zettót mazé mara giyé bóle hoborot diyé. Hoborot diyére molokul mout feresta hoó de, "من ربك؟" Rabiya Bosori hoó de, "Tui hondúa aiccós de hoó agi?" "من ربك" r juab fisé, "Tui hondúa aiccós de hoó?" Hoó de, "Añí asmanottú aiccí de, asman loi hobor loi hoddúr?" Hoó de, "Beci dure." "Toi añí hontú aiccí de?" "Tui duniyaittú." "Duniyai loi hobor loi hoddúr?" Hoó de, "Derat." "Tui durottú aiccós né, añí durottú aiccí?" Feresta hoó de, "Tui, añára durottú aiccí, tui hañsóttu aiccós." Aijja tuáñra durottú aái zodi Allare no faro de óile, ó feresta, añí deran meçir tolai Allare keéngorí faraiyum zai. Rabbi Allare. E Rabiya Bosoriya zodi óiye de óile, Hasan Bosori zodi morotfua óiye de, Hasan Bosori hoó de íba eto boro Allar woli de, eddin bóle doriyar mazé mosolla bisai nomaz fore. Ar ze mosolla no biser de, mosolla no goler goi de. Añára fariyum né? Éilla mosolla bisai nomaz fore, Rabiya Bosoriya bóli yar uottú zaiyóre akacor mazé mosolla bisai nomaz fore, subhanallah. Nomaz céc gorí baade hoó de, "Hasan, tui mosolla bisaiyóre doriyar nomaz forar mani beci dhoóñr buijjós niki, buzurg óiyos niki? Fanir mazé sáta ana báce de, gom sis báce de. Keén asé? Sáta ki no báce de? Dargúa ziyán háre mikká asé, yián báci aiyér naki tola tola aiyér de? Ful zin asín, zin nilon zin asín ki goré de? Báce de. Ei hísabe tui nile ar uggúa sáta ari. Toré tui boro buzurg buli mone gorós niki?" Ó Hasan Bosori, éilla akacor mazé ure de, sái ure de. Ehón añárar decór mazé zum fura dito de re, bac fata uri uri no zaito? Inor honó dam asé né? Rabiya Bosoriya buzai de, "Ó Hasan, tui de asé fanir mazé mosolla biyai buzai, mosolla bisai nomaz foijjós mani tui uggúa sáta. Añí akacor mazé mosolla bisai nomaz foijjí mani, añí yó uridde sáta ya." Cóitane bóle, "E dunú zonor lot faile to hári ga. لا يخلون رجل بامرأة إلا كان ثالثهما الشيطان." Allar nobi formaiyé de, "Mor ummotor jamaat ól, cóitane zodi Rabiya Bosori, Hasan Bosori re lot faiyé de óile, ek minitor mazé tarare buzurgi báñgi dibo ya." Yar ar gun Rabiya Bosori óiye de niki? Keén asé? Buzidongor morotfua, Tombazaror maiyafua, Cambazaror maiyafua, Mongdur morotfua. Aijja de asé job goró buli hoi, binna fozoror mazé házi gorí gorottú neelai didde, 10,000 tiyar lube, 20,000 tiyar lube. Allar kosom gorí hoidde, لا يدخل الجنة جسد ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Allar nobi hoódde tin kisímor maincólla jonnot háram. Hó kisím asé? Ere tin lombor mazé hoódde, والديوث. Ki bole de? Doyus háre bole de? Doyus hoóde ibáre, ze morotfua nizor bibi ar ekzonor loi matile bordac gorí tái fare, ze morotfua nizor bibi ar ekzonor fúañti añçile bordac gorí tái fare, nizor maiyafua ar ekzonor fúañti gile, ar ekzonor fúañti boile, ar ekzonor fúañti maca aca gorile, ze morotfua bordac gorí tái fare, tar nam doyus. Allar nobi formadde, tor dóilla begairotolla añí jonnot háram gorí diyum. Begairotolla jonnot nái. Ún óilde begairot, ún óilde ki ze? Illa zedún nizor maiyafuaindóre ar ekzonor fise fise lagai diye, únor nam doyus. Allah taala clearly jonnot háram gorí diye. Aijja mor muhtaram buzurg dustó, tóile aijja añí dónor maa boinain ól, zedin begana morotfuaindólla mater, e mater de inor nam zena hukmi, inor nam ki ze? Zena hukmi. Illa ar ekzonor morotfuar ekká saá de zubor zena, ar ekzonor morotfuar hotá hoó de hanor zena. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, إن المرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس كذا وكذا. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ó mor ummotor maiyafuain ól, honó uggwá maiyafua nize sazi fori, kúcbu lagai zodi en mojlisor mazé giyé de óile, ze mojlisor mazé begana morotfuain táke, eilla morotfuaindor mojlisot giyé de óile, Rosul formadde, كذا وكذا. En hoiyé ze, Allah hoiyé de. Sáhabaye keram hoódde, "Ya Rosulullah, no buzí, aró esposto gorí boyan goró." Allar nobi formadde, "يعني زانية." Hoódde ibá zenakar maiyafua. Ibá ki bole ze? Morotfua ibá zenakar morotfua, maiyafua ibá ki? Zenakar maiyafua. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, sáhabaye keram ridwanullahi taala anhum ajmain, ítara zenar gunáre hondilla dhoraito. E maiyafua ibá aiyóre Rosulore hoódde, "Ya Rosulallah, إني زنيت فطهرني." Ya Rosulallah, añí cóitanor duhát bazi zena gorí félaiyi, one añáre ekká pak gorí do na. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam cehera firai félaiye. Maiyafua ibá gúriyóre ere attú giyé. Zaiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, إني زنيت فطهرني." Ya Rosulallah, añáttu zena óiye, one añáre ekká pak gorí do, añí ohosor ói giyí. Rosule ere attú cehera firai félaiye. Maiyafua ibá gúriyóre attú giyé. Allar nobi hoódde, "Rosul, إني زنيت فطهرني." Ya Rosulallah, añáttu zena ói giyé goi, one añáre pak gorí do. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sairbar baade maiyafuattú zara do, maiyafua, tui zena goijjós de yíanor proman ki, document ki? Allar nobi hoódde, "Rosul, añí zena goijjí de yíanor proman, añár feçor mazé zenar bacca asé." Añár feçor mazé ki asé? Zenar bacca asé. Rosule hoódde, "Thík asé, tui zena goijjós de yían buzílam, zettór mazé zenar bacca feçor mazé asé, fua ibá to guná no goré. Guná goijjé de hone? Tui yó no goijjós." Maiyafua zodi, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة." Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, tin kisíma maincólla bóle kiyamotor maçor mazé sairgán azab dibo Allah. Hon azab de? Hon ze? Ho kisíma maincólla? Tin kisíma maincólla kiyamotor maçot hon azab dibo? Ek nombor mazé Rabbul Alamin, لا يكلمهم الله. Allah tin kisíma manúic loi Allah kiyamotor maçot hotá no hoibo. Tin kisíma maincór loi kiyamotor maçor mazé Allah ki no hoibo? Hotá no hoibo. ولا يزكيهم. Allah ítarar guná yó maf gorí no dibo. Tin kisíma maincóre hon saza dibo de? Sairgán. Ek nombor ki ze? Allah ítarar loi hotá no hoibo kiyamotor maçor mazé, ekkán. Dui nombor mazé Allah ítarar oforad maf gorí no dibo. Hon oye? Duiyan. Tin nombor mazé ولا ينظر إليهم. Allah Rabbul Alamin Allah bóle, ítarar ikká no saibo ya. Allah ítarar ikká no saibo. Ek nombor ma ki ze, Allah ítarar loi ki no hoibo? Hotá no hoibo. Dui nombor ma de Rabbul Alamin ítarar guná maf gorí no dibo. Tin nombor ma de Allah bóle rahmotor nozoriye no saibo. Ó no ye? ولهم عذاب أليم. Allah Rabbul Alamine ítarare bóle dordonák azab dibo ya. Ó no ye? Sairgán, ó no? Ek nombor ma de ki asíl do? Allah ítarar ikká, Allah ítarar loi hotá no hoibo. Dui nombor ma de Rabbul Alamin ítarar guná maf gorí no dibo. Tin nombor ma de Allah Rabbul Alamin e tin kisima manúic ókkolor uore rahmotor nozore no saibo. Rahmotor nozore no saibo. Sair nombor ma de Allah Rabbul Alamin manúic ókkolore bóle kothin azab dibo ya. Kothin ki dibo ze? Tóile manúic ókkol ek nombor ma de شيخ زان. Ó maiyafua morotfua, ze maiyafua biya gorí baade, ze maiyafua cádi gorí baade, ze maiyafuattún bibi tákar baade, ze bibittún cámi tákar baade, eilla begana maiyafua morotfua biya gorónor baade zodi zenar guná goré de óile, Allah eilla zenakar maiyafua morotfua loi Allah hotá no hoibo, Allah guná maf gorí no dibo, Allah rahmotor nozore no saibo. Allah bóle, ولهم عذاب أليم. Allah ítarare kothin ki dibo? Ek nombor honnán tóile, zattún bibi tákar baade, ziba biya gorónor baade, tarfore zodi luccami goré de óile, tarfore zodi oinno maiyafuar loi zodi burai goré de óile, eilla ze maiyafuattún cámi tákar baade, oinno furucfuar loi zodi burai somporko goré de óile, Allah e maiyafua morotfua ókkolor loi Allah hotá no hoibo, Allah maf gorí no dibo, Allah tarare dordonák azab dibo ya. Ek nombor. Dui nombor ma de وملك كذاب. Eilla misá, eilla hókumot, eilla hedmazi, saidmazi, mutuwalli sáb, decor baccá, MP, montiri, siyarmen, membor, zune de asé misá hotá hoó, eilla decor neta ókkole zodi misá hotá hoó de óile, Allah tarar loi hotá no hoibo, Allah tarar guná maf gorí no dibo, Allah tarar ikká no saibo, Allah tarare dordonák azab dibo ya. Ó kisima iya? Tin nombor ma de ó gorib, ziba muk tukabbori goré. Íte ene gorib, ene ki goré? Ítara saile hobo azi 20-22 lak tiya zoma asé man. Ítattú ene gorom ma de dase undur gori na adra bangir. Ene gorib, íte aró gorot de ki? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formade, لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. Allar nobi formade, ze maiyafua morotfuar bútore zorra borabor, orod dana borabor, balu borabor zodi min kibir, kibir táke de óile, Allar nobi formade, ítalla jonnot haram gorí diye. Iba haram zaibo. Eilla ene gorib, ar óite ki goré? Tukabbori goré, ítalla yó Allah ki, ítalla ikká no saibo, ítalla hotá no hoibo. Tóile mor muhtaram buzurg dusto, ek nombor ma de hoilam de honnán. Bura zenakar, hotá buzai no fari de bura ziya. Bura ki goriya? E bura hodo luccami no táke, ene bura de ziyon maiyafuain asé, íte Saudilla zadiyo. Honnán ki holla zade? Hana hái hái, e bura íte de asé maiyafuain lot faile, mujlis ibattún uçe. Allah maf do bura iya, tore ikká no saibo, Allah tore maf gorí no dibo. Eilla bura bandor asé na nai? Asé na nai ze? Onora ere nai bolla, ar ki beci asé na bura bandor? Onora ode ki bandor? Bura bandor. Allah onora maf gorí no dibo. Maiyafua ibare hoó, maiyafua, tui ze tor ma de eilla bura bandor óile, eilla buri bandor óile zodi bura óile, eilla zodi okormo bebicar ham goijje de óile, eilla zenar guná goijje de óile, córiyotor faisala. Ítarare dur gañriya, hoddur gañri fela foribo? E sina foijjonto gañri, zeton foijjonto no more, eton fattór mari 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 fela foribo, ítarar sáza óilde. Toi íba maiyafua Rosulor hañse aiccé de, íba uggwá biyata maiyafua, cádicuda maiyafua. Biya goronor baade zettót mazé zena goijjé, maiyafua íba en dóra dóra de. Kiyá duniyar oforad to, duniyar sáza to hom. Duniyar sáza beci asan. Akérator sáza beci ki? Kothin. Ei hísabe maiyafua ibá hoódde, Allaré dhorai, Rosul hoódde, "Ó Rosul, añáttu zena ói giyé goi, óne añáre ekká pak gorí do na." Rosul hoódde, "Thík asé, buzílam, tui zena goijjós de yián. Mogor tor feçot asé de bacca ibá zena no goré, ibá to nicfaf, ibá to duc no goré. Ei hísabe tui zagói, tottú bacca ibá óile tui firi aic." Allahu Akbar. Maiyafua zaibar somot hoódde, "Ya Rosulallah, uggwá bacca óite 9 mac 10 mac lage ya, eto dinot zodi añí mori zai giyói óile, ya Rosulallah, ya Habiballah, añí guná loi mori de óile, ailla binna kiyamotor maçor maze Allah Rabbul Alaminor dorbarot zettót maze uçiyum, ettót maze sairó dhárottún sair kisimor gobaye zena goijjé de yián sakkí dibo ya." Guná goillé bóle sair kisimor goba uçibo. Ho kisimor de? Ho kisimor de? Ek nombor maze Rosul formadde, "فإن أخبارها على كل عبد أو أمة بما عمل على ظهرها." Ze honó ekkán ham goitté zominor maze gora no goré, hé asé? Zuwa kélaile hoçé, zominot cúd háile hoçé, zena goille hoçé, kotol goille hoçé, ze zominor maze bái guná goribo, Allar nobi formadde, "أن تشهد", zomin yíane goba dibo de, "على كل عبد أو أمة". Allah, ya, ite loi ibá loi, ya, ite loi ibá loi, "بما عمل". Fólana de asé Novemboror, Disemboror 29 tarikot, Disemboror 30 tarikor raitor maze, ó Allah, 2024 céc ói boiccé, 25 golibar age age, Happy New Year buli hoi, illa de asé New Year, noya bosóror kúci manaibálla, ze maiyafua morotfua guná goijjíl, Allah Rabbul Alaminor dorbarot, "أن تقول عمل كذا وكذا يوم كذا وكذا". Hon tarikot, hoto sekonot, hoto minitot, ki ki guná goijjé de sompurno ek nombor maze kiyóttu fora foribo. Allar nobi formadde, zomine ek nombor Allar hañse sakkí dibo ya. Luwaibar hono ki asé? "يومئذ تحدث أخبارها". Allah yián hoódde, ze zominor maze ze amol goriba, zomin yíane kiyamotor maçor maze Allah Rabbul Alaminor dorbarot sompurno A to Z foijjonto duniyar maze zedin goriba, in bekkín Allare pak pak boyan gori dibo ya. Ek nombor zomin. Dui nombor maze, "يومئذ تحدث أخبارها". Allah Rabbul Alamin, "اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون". Ar to din pat nai eriya, át asé, théng asé, suk asé, nak asé, iín ar no ze, mogor mar muhtaram musolman dusto, iínor asol malik añára no, iín amanot, sandar uza nazde ma, dar hakikat, malike har shay Huda. Mar muhtaram buzurg dusto, Allah iín añárare yai zekka giros banai de. Iínor asol malik hon na? Allah. Kiyamotor maçot gile, "اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا على أيديهم". Áte hare dóijjili, áte hare thas goijjili, iín sombonno suge hare zali. Hane har hotá fúnnili, iín bole pak pak bekkín átor théngor asai juare Allare sakkí dibo ya. Tin lombor maze feresta dua asé diya. Kiraman katibin, CC camera buwai dide diya, no buzor writer, hoto maze hoto sekonot, halle hotá hoilam de, hoçé hoçé gilam de, harare maribálla plan goijjilam de, iín bole sombonno, eçé dua feresta asé de hune, Allare bole lekiyóre tuli dibo ya. Sair lombor maze Rabbul Alamin formar, "والله معكم أينما كنتم". Sair lombor maze nize Allah asé. Allah añárar fuañti asé né nai ze? Allah har somot añárar fuañti asé né nai? Asé. Mar muhtaram buzurg dusto, maiyafua hoódde, "Ya Rosulallah, 9 mac 10 mac baade uggwá fua óibo de, e dinor age zodi añí mori zai giyói de óile, añí guná yián zodi maf gorai no fari de óile, hailla benda kiyamotor maçor maze zaile, ya Rosulallah, ya Habiballah, ya Rosulallah, añálla e gobá un bekkún házir no óibo né? Ya Rosulallah, añáre ekka firai no diyo. Rosule hoódde beci salak no goré, za, buzí. Durai diyé. Mor muhtaram buzurg dustó, Muslim Corifor hadis. Maiyafuattú bacca ónor baade, bacca kulot loi giyé goi. Rosulore hoódde, Rosul, añáttu bacca ói giyé goi, one añáre sáza di faribá, one añáre ekka فطهرني, one añáre ekka pak gorí do na. Rosule hoódde, bacca óiye thík asé, fuaibare dud hába foribo. Dud de mattú hába fore, bafottú hába fore, mattú hába fore de. Fuaibattún baf de hon thík nai. Baf thík asé ni tattú? Baf thík táile na bafore gosai di faitto, tula mula hoi faitto. Ehón de tattú baf thík nai. Ei hísabe tottú fuaibare dud hába foribo. Dud hába fán tui ekka sobor gor goi. Yar baade abbar as. Maiyafua hoódde, Rosul, uggúa fuare 2 bosór, 2.5 bosór hába fore, etodin zodi añí guná yián loi boi táikte óile, yar bútore mori zaigói de óile, ó Rosul, añí Allare ki juab diyum? Allahu Akbar, ken dhorai dikká? Añára raite dine 24 gónta guná gorí, Allah dhorai né? Ehón ze guná dóitte dóitte ere dahón zorai giyé. Maiyafuattún bóle, mor muhtaram buzurg dustó, ei maiyafua de asé górot zaiyóre fuaibare 6-7 macor bútore hocto gorí, mehénnot gorí, tula hába cíkai bóle ze. Ki hába cíkai? Rutir tukra ekkán maiyafua iba fuare galot di Rosulor hañse fuaiba laiccé. Rosule hoódde, ó Rosul, ehón fuaiba dud há, ehón dud no há, dud sárai félaiyi, añár dorhar nái, ítar nizor hána nize hái fare. Ya Rosulallah, one soóna bóli ói. Rosule saádde bóle, fuaiba rutir tukra yián ki sabai sabai hár. Etór maze Rosule hoódde, ó sahabi ól, ibáre ekka marot loi zai, tuáñra sina borabor gañri, ibáre ekka fattór maro goi, ibáre ki maro goi? Fattór maro goi, hoi di fare, mor muhtaram buzurg dustó. Sahabaye kerame loi zai, maiyafuare fattór marer marer, ek sahabi rodiyallahu taala anhu, maiyafuar gaa sai fattór mari, matá zai, maiyafuar matá fari giyé goi, maiyafuar bóle sirif gorí gaar maze roktor fúça foijjé. Zettór maze roktor fúça goi foijjé, ibá bóle si, hoilla nafak maiyafua uggwar rokto foillé ya, en hoi uiththé ar Allar nobi formadde, ó mor sahabi, honnúare nafak hoiyé de, maiyafua ibá guná goijjé thík asé, guná gorónor baade en dóra dóraiyé, ze dóronor zoriya aziya nizor zibonoré dibolla toiyar ói giyé goi, ibá touba goijjé de ín zodi fura duniyar gunágar ólore paf barak gorí di, ítara beggúnor Allah guná maf gorí dibo ya. Eilla gorí ki goijjé de? Touba goijjé. Aijja mor muhtaram buzurg dustó, guná gorí baade dilor maze Allar dór accíl de tolla guná loi boi táki faijjé né? Kiyá asé? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allar dór hoó de yián en ekkán jinis, zar bútore Allar dór foida óibo, manúic ibá zodi guná goijjé de óileyo, ibá guná loi boi táki no faribó, zeton foijjonto guná yián maf gorí no fele. Etolla Allah Rabbul Alamin formadde, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ó iman ainno de manúic ól, ek nombor maze hare dóro, hare dóro? Allar dór táile ó bazi, raitte yó guná no gorí faribi de, íte maiyafua uggwá lot faiyé, ya kiyá asé, ya dór nái de undo né, ítare loi gil bóle din de, ar loi gil de. Há? Mor muhtaram buzurg, ín bekkín gorí faredde ki nái de tolla? Allar dór nái de tolla. Allar dór zettór maze aái zaiboi, manúic ólottú duniyar zeto oforad asé ín bekkín bon ói zaiboi ya. Allah Rabbul Alaminor zedin hukum asé ín bekkín, añí ottú onottún mana asan ói zaiboi.